Ani wapisha lelu Yesu Kristo mulungu lulamubinga. Masalai matula bena lomo. Bagwili bafunyi babena Yuda. Mulumbulisha Yesu fumo wa bafumu. Kashi wapila tukwamba. Simba mukwambila chini montobe tumu Nazareteo. Kena ni kwalu nasha wewe Pilatu. Kashi wa Pilatu kwamba Simba mukwambila chini montobe tumu Nazareteo. Kena ni kwalu nasha wewe Pilatu. Yesu kaimumika chenda mumanye chituva mwakwambila bantu. Balineza miyabo milala munufu. Baprofeta lenu malala munufu. Imamanya lenu uchakwambila bantu. Alitangira iwetu zambi. Umulie kaiwikala muzambi ya bana babayo. Yetu abigilenu kumpala kwa bantu. Alitangira iwetu zambi. Umulie kaiwikala muzambi ya bana babayo. Yetu abigilenu kumpala kwa bantu. Kani wakabinga nebutumbe. Kuluma Yesu wakabinga. Kuluma Yesu. Yesu wanyabinga. Bena Yuda batula barabe. Kuluma Yesu. Mwanatima wa mulume. Kuluma Yesu. Wakabinga nituwaji. Wakabinga bana batula barabe. Yesu wanyikubinga nituwaji. Belango wangu belulule. Yesu. Yesu kutala mulatima. Gaji wa Pilatu kwambale. Yesu. Timunana nelo Yesu kiweza bwana kuimarisha. Nyanu mubanga ni malu achana. Munayibanga mubanga ni malu. Yesu. Muwamba magungu na temba ni wewe. Mwabuni mundu panga na jasa. Binabu Yesu mkalena wasaka. Mwambi la bari bagu sega na luabu. Yesu. Nimi mwaji kutika mwane. Mwene meyi na juga kujamu. Chimanginde na juga kujamu. Mwambi la bari bagu sega na luabu. Yesu. Nimi mwaji kutika na luabu. Mwene meyi na juga kujamu. Shadai wanyi na juga kujamu. Baka kwata mwabiraye. Kuluma Yesu. Yesu wasa kuchitu chacha. Nenda mwikala mukalenga wa bakalenga muluma. Baka tuta mwabiraye. Kuluma Yesu. Tuta mishoso mjesha balabe. Ina mulaka sabalula. Nambwa yuda kayi mwalo bitu muluma. Musalai mugwabu bakwe. Yesu. Wambura di fuma balabe. Masine maibaka kweka kananga muluma. Mwabira igwala mwa. Yesu. Eloi, Eloi. Yesu wanyabira muluma. Mwaliki mama yechini ubeza muluma. Tukwata yi mwabira ye. Yesu. Mungu mwamba luengu mwebe. Yesu. Yesu ni mwabeza mwabira.
Yesu walibakwataka tenda balungulisha kujibantu muntu mukwata chilolu anu chilolu achachi balungulisha mukwani bakondane mwabawo mwanetu muntu kaibu bantu balungulisha chilolu bakondane chilolu kaiba chilolu tenda mwali kwa moyo webao wakakudumulwina kupinga wadumbuliji wambingi umuntu nemuchimuni wakana mubingishi wabantu mubingishi chendelela chena mungwa muntuto mashi ya mwabidaye menze chigwachi shachanye mashi ya chindulechi menze chisurula chanye mwata wani yako ewu muntu kayewu bayichi baka muhanga baba bendane ndabu kachichitu kuchikwabu bayichi baka chikonga bayichi baka munyema kwiya kuchikonga akenda ihamayi bayichi baka chikonga mundu magayi mwinewa uchipebelani mavwana yungwina chiyitenda muprofeta mukone mumeyine mubyenzeche kumpala kwa bantu apa ni kumpala kwa nzambi shabu wani Yesu wani bayichi bakichi munjira bayikila bwani bwenda bakonganga nanungwe benda bayikila munjira mundu mauba mwenekana mundu makubela nikongo munjira yikila chinyinene bantu kwebe shangana uti mwenye munemwani uti mwenye muyudani kwenda mumanya chindumbu chasangani mabukwa wabiti mumakunyasa nibisati balunda bani bamukwata chanana bamukwata kwa chanana tubotela menshi munda mwetu yaya wanu kusungila isalela balunda bani kati baba mubakizinabwa bamukwata bamusika bamusebekungonokot kati ingabi wanyingufa bamubana bakazi bamulisekana nabahambilaleleuna kujibaya kudukita basala namubashambu mashambasalabwashi anubaibashilisana kulubawulubika mumbingisha memagabomu mumbingisha memagasana
Wagamina, Wagamina, Masalina.